Цӕгат Ирыстоны коронавирусы низ парахат кӕнын куы райдыдта, уӕд дохтыртӕн ӕххуысмӕ рацыдысты студенттӕ. Кӕд сын зын уыд, уӕддӕр фӕсмон нӕ кодтой, алы бон дӕр тох кодтой цъаммар низимӕ. Суанг суинаг дохтыртӕ сӕ хъуыдытӕ раргом кодтой не сфӕлдыстадон къордӕн. Бидыхты Георгий пандемийӕйы фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ райдыдта кусын реанимацион хайады. Йӕ сабибонты дӕр ӕй зыдта, адӕмы дзӕбӕх кӕнын йӕ сӕйрагдӕр бӕллиц кӕй у, уый. Ныртӕккӕ ахуыр кӕны медицинон колледжы, дарддӕр фӕнд кӕны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ахуыр кӕнын ӕмӕ травматолог суӕвын. Сразы мын кодта мӕ дӕсныйад, уый тыххӕй мӕ ацы зын уавӕр ххуыс кӕнын хъӕуы адӕм. Мӕ дӕсныйад дӕр уый тыххӕн равзӕрстон, цӕмӕй фӕкӕсон. Зын уыди, фӕлӕ куыст дӕр бирӕ уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ мын фӕкастысты. Стыр бузныг сын. Саулохты Алинӕ та ахуыр кӕны медицинон академийы. Реанимацион хайады кусын у йӕ сӕйраг фӕндон. Пандемийӕйы рӕстӕг рынчындоны бакусынмӕ уайтагъд сразы, ӕрхъуыды кӕны, хи хъахъхъӕныны фӕрӕзтӕ даргӕйӕ кусын ӕнцон кӕй нӕ уыд, уый. Зынгӕ нӕм ницы кодта, тӕвд дӕр ма уыди мӕ адӕм дӕр нӕ зыдтой, рынчын адӕм нӕ зыдтой, цы низимӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ тынг тарстысты махӕй дӕр ӕмӕ сӕхицӕн дӕр ӕмӕ зын уыди фыццаг бонты. Ӕр дарддӕр хъуыддаг куыд цӕуы, афтӕ нӕ куыст дӕр ӕнцондӕр кӕны. Фыццаг бонӕй абоны бонмӕ дӕр кусӕм, ӕмӕ ма хъуамӕ ма бакусӕм, цалынмӕ нӕ цалынмӕ адӕмӕн не ххуыс хъӕуа, уӕдмӕ. Гериты Солтан йӕ цард медицинӕимӕ кӕй сбӕтдзӕн, уый йӕхицӕн суынаффӕ кодта скъолайы ахуыргӕнгӕйӕ. Бафӕзмыдта йӕ хӕдзары хистӕры. Йӕ баба у дӕндӕгты дохтыр. Гериты Солтаны ныхӕстӕм гӕсгӕ сабийӕ бирӕ рӕстӕг ӕрвыста йӕ куысты бынаты. Пандемийы рӕстӕджы реанимаци куыст ӕд еугурӕй адтӕй сӕйгитӕмӕ кӕсуни сӕ, ну, сӕ состояние, сӕ ну, показатели, давление, сатурация, пульс, температура. Студентты ныхӕстӕм гӕсгӕ рынчындоны кӕрӕдзиимӕ фенгомдӕр сты. Зын рӕстӕг адӕм кӕй баиу кӕны, уымӕн уыдис ӕвдисӕн ацы тӕссаг низ. Салыгаты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ дохтыр хъуамӕ йӕ куыст уарза ӕмӕ йӕ фӕлтӕрддзинадыл алкӕддӕр куса. Дохтир гъӕуама уа, мӕмӕ гӕсгӕ фиццагидӕр зундгин, гъӕуама хебӕл архайа, цӕмӕй зундгиндӕр уа алли бонӕй. Уой туххӕй ма медицинӕ тагъд цӕуй размӕ. Ма гъӕуама мах дӕр медицини фӕсте уотӕ ахур кӕнӕн гъӕуама не гас цард. Республикон клиникон рынчындоны хицауады ныхӕстӕм гӕсгӕ студенттӕ бакуыстой иттӕг хорз. Фӕзминаг кӕстӕртӕ кӕй сты, уый равдыстой сӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ куыстӕй. Бакуыстой тынг хорз. Иуӕй дӕр сӕ афтӕ зӕгъӕн нӕй, что мӕнӕ загъта, что ӕз нӕ кусдзынӕн, фарстой се ппӕты дӕр, кусдзыстут пандемийы или нӕ кусдзыстут. Иу дӕр сӕ афтӕ нӕ загъта, фӕстӕмӕ нӕ, нӕ раздӕхтис, мӕнӕ загъта, что ӕз нӕ кусдзынӕн. Се ппӕт дӕр ӕрлӕууыдысты ӕмӕ баззадысты ӕмӕ куыстой. Сӕ куыст кодтой тынг хорз, тынг хорз сын рауади сӕ куыст дӕр. Алкӕмӕ дӕр алыхуызон хъуыдытӕ, фӕлӕ сӕм ис иумӕйаг хӕс – зонындзинӕдтӕм тырнындзинад. Фидӕны цы дӕсныйӕдтӕ равзардзысты, уый алчидӕр ныридӕгӕн хорз зоны. Уырны сӕ, цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ республикӕйӕн сӕ дӕсныдзинад пайда кӕй фӕуыдзӕн, уый. Пелиты Сабинӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.